Selamat datang di channel obat herbal alternatif. Perlu diberitahukan bahwa kami ini bukanlah seorang dokter, spesialis, atau apapun itu. Kami di sini hanya ingin berbagi manfaat pengobatan turun-temurun dari leluhur. Selamat menyimak, dan sebelum dilanjut jangan lupa klik like jika kalian suka dan klik tombol subscribe-nya, kemudian tekan tombol lonceng biar kalian dapat notifikasi video terbaru dari kami secara gratis. Baiklah, pada kesempatan ini saya akan memberikan tips mendapatkan obat alternatif, yaitu obat batuk dari tuak bambu kuning. Tadi sudah terlihat di video bahwa ada beberapa peralatan yang harus disiapkan, diantaranya golok, kemudian gelas. Selanjutnya kita akan menuju ke kebun bambu kuning. Nah, sekarang kita pilih-pilih, dan perlu menjadi catatan bahwa untuk mendapatkan tuak bambu kuning harus dilaksanakan atau dilakukan di pagi hari. Di pagi hari biar airnya banyak dan banyak khasiatnya. Caranya pertama, pilihlah pohon bambu yang tidak terlalu tua, juga tidak terlalu muda, jadi masih sedang-sedang. Sudah mulai tumbuh, bambunya sudah tinggi tapi belum terlalu banyak rantingnya. Nah, itu adalah salah satu bambu kuning yang pas untuk kita ambil air tuaknya. Caranya bukan dengan ditebang ya, awas, tapi hanya dikasih codetan pakai golok di atas, agak sedikit dicodet, disempal. Kemudian nanti akan keluar air bambunya agar memudahkan untuk menampung nanti pakai gelas. Kemudian di bawah codetan tersebut dikupas agar nanti air dari codetan tersebut kemudian bisa mengalir ke kupasan kulit bambu yang ada di bawahnya, dan dari sana kita simpan gelas atau wadah untuk menampung air bambu kuning tersebut. Coba lihat, nah seperti ini. Kemudian ditahan sedikit agar agak renggang, ada jarak untuk menyimpan wadah atau gelas, dan lihatlah air bambu bercucuran ke dalam gelas. Memang sedikit-sedikit, karena itulah yang namanya obat, untuk obat batuk dan obat-obat yang lainnya. Kalau dirasa belum cukup, bisa kita buat codetan lagi di pohon bambu yang lainnya yang sekira menurut kita itu banyak mengandung menyimpan air tuak. Oke, codetan lagi seperti biasa. Nah, awas pakai golok yang tajam ya agar mudah. Dan jangan lupa ini dilakukan di pagi hari ya, di pagi hari, belum muncul matahari, agar bagus.
Oke, mungkin sudah paham ya. Kalau belum paham bisa diulangi lagi videonya. Kemudian jangan lupa klik subscribe biar dapat notifikasi video terbaru kami. Ini adalah bekas orang lain ya, yang sama-sama mungkin melakukan atau mengambil air tuak dari bambu kuning. Tuak bambu kuning itu bisa diminum oleh berbagai kalangan usia ya. Jadi bukan hanya orang dewasa saja, anak bayi sekalipun ketika batuk, ada penyakit batuk atau agak susah disembuhkannya, boleh bisa meminum air tuak bambu ini, tapi dengan persyaratan ya harus steril ya. Cara nuaknya juga jangan sampai ada merang-merang dari bambu malah masuk ke gelas. Awas jangan sampai, harus bersih, harus terjaga, dan betul-betul yang diminum itu hanya air tuaknya saja. Yang diminum itu hanya air tuaknya saja. Nah, di sini bisa dilihat masih terus sedikit-sedikit menunggu, sudah mulai agak siang. Kalau tadi sudah agak gelap kan, sekarang sudah agak siang terang benderang. Selesai, dan inilah hasilnya. Memang tidak terlalu banyak karena sudah siang, sayanya pun ingin berangkat kerja ya. Jadi agak lumayan lah untuk obat batuk yang diderita. Lumayan, ada berapa mili itu. Kalau diukur ini saya pakai wadah kepunyaan anak saya, dan bisa langsung diminum tanpa harus dicampur dengan apapun karena rasanya memang bening ya, rasanya bening, agak ada manis-manis alami sedikit ya, walaupun ada kesat-kesatnya dikit, ada kesat-kesatnya dikit. Semoga jadi obat dan jadi inspirasi bagi kita semua, dan semoga bermanfaat.